Halo Bunda, kembali lagi bersama aku Margaret Rocky dan baby Alisa di sini. Dengar ya, Alisa itu sekarang lagi cekukan dan aku mau kasih tahu cara aku ngatasin baby Alisa cekukan. Nah, ini caranya simpel banget dan bisa dilakuin Bunda di rumah. Hai Bunda, kembali lagi bersama aku Margaret Rocky dan baby Alisa di sini. Di video kali ini aku akan sharing tentang gimana cara aku ngatasin cekukan pada baby Alisa. Nah, ini cuplikan baby Alisa lagi cekukan tadi. Nah, Bunda, pernah nggak babynya cekukan kayak gini? Nah, aku mau sharing cara ngatasin cekukan pada bayi. Nah, cekukan baby Alisa baru aja selesai. Aku baru aja mau kasih contoh, tapi dengan cara pertama baby Alisa sudah sembuh cekukannya. Aku mau sharing nih, kalau cekukan itu pada bayi biasanya penyebabnya karena ada gas di perut baby. Nah, biasanya kalau kita orang besar ngatasinnya kan dengan buru-buru minum susu. Habis itu cekukannya udah selesai deh. Nah, kalau untuk bayi sendiri itu beda, kita nggak bisa kasih ke bayi. Nah, aku biasanya ngatasinnya pakai 4 cara ini. Cara yang pertama aku ngatasin cekukan pada baby Alisa adalah dengan mengajak dia bermain atau tertawa. Biasanya kalau kita lagi jam-jam sore seperti ini kan baby Alisa bermain. Nah, aku selalu membuat dia sampai tertawa gitu, yang keluar suara ketawa, dan itu ngebantu supaya dia itu cekukannya udah nggak cekukan lagi. Biasanya itu aku lakuin selama 1-2 menit aja, kayak bermain, tertawa, sampai yang kayak keluar suara. Nanti cekukannya jadi lebih baik atau membaik, atau bahkan udah nggak cekukan sama sekali. Nah, cara yang kedua untuk aku ngatasin cekukan baby Alisa, biasanya aku menepuk-nepuk punggungnya atau mengelus-ngelus punggungnya. Jadi biasanya aku lakuinnya, halo. Nah, kalau untuk cara menepuk-nepuknya, biasanya aku tinggal tepuk-tepuk begini aja selama 1-2 menit. Atau aku biasanya juga pakai tangan ini, tepuk seperti ini. Atau kadang aku juga ngelus aja. Dan memang lebih enak sih sambil berdiri ya, jadi bisa sambil sedikit diayun bounce ke bawah gini. Nah, ini membantu sekali untuk meredakan cekukannya baby. Cara kedua, biasa aku ajak bermain. Langsung diajak ketawa aja deh. Halo, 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 Alisa. Nah, tinggal sampai ketawa seperti itu, nanti baby Alisanya cekukannya sembuh sendiri. Cara ketiga aku ngatasin cekukan baby Alisa, biasanya ini aku lakuin kalau malam hari. Jadi kalau misalnya babynya lagi tidur. Nah, biasanya cekukan yang paling gak nyaman itu ketika babynya lagi tidur. Karena pas lagi tidur dia malah cekukan, biasanya jadi gak enak gitu, dan ibu juga jadi cemas. Nah, aku ngatasinnya dengan memberi susu atau ASI, menyusui baby Alisa. Nah, sebenarnya menyusui itu juga bisa jadi penyebab baby cekukan, tapi itu juga bisa membantu supaya cekukan baby Alisa itu cepet sembuh. Karena pas lagi disusui dia kan punya tempo menghisap. Nah, tempo itu yang bikin membantu baby supaya cekukannya itu cepet selesai atau sudah tidak cekukan lagi. Cara keempat aku mengatasinya adalah dengan memijat I love you. Nah, aku biasanya pijat pas lagi babynya itu cekukan. Aku biasanya pijat terutama di bagian perutnya dia. Nah, ini dia video aku pijat I love you baby Alisa. Nah, ini dia baby Alisa. Aku biasa kalau baby Alisa lagi cekukan, aku cuma perlu pijat I love you. Pertama, I itu dari sisi sebelah sini dibawa turun ke bawah. Nah, lalu sisi satunya dibawa ke atas. Iya. Lalu membentuk L terbalik.
Dari sini ke samping, ke bawah, atau angka 7. L, sayang, sayang. Terakhir membentuk angka U terbalik. U. Iya. Nah, aku lakuin ini selama 1 sampai 2 menit. Itu dia sharing dari aku, semoga membantu untuk mencegah baby supaya lebih jarang cekukan. Itu bisa dengan menyusui dengan porsi-porsi kecil atau makan dengan porsi-porsi kecil. Jangan lupa kalau habis menyusui itu sebaiknya disendawakan, jadi nggak ada gas yang terperangkap di perutnya baby, karena nggak nyaman juga buat baby dan bikin moms juga cemas kan. Nah, itu dia sharing dari aku, semoga video ini membantu. Sharing is caring.